Komið þið sæl. Við sjáum aftur hér yfirlitskortið og sjáum að þessi djúpa lægð hér suður af landinu, hún heldur áfram til austurs. Það verður ansi blautt á Írlandi og á Bretlandseyjum öllum svona samfara þessum skilum, en síðan heldur áfram þessi lægðagangur og það er ekkert að sjá að það breytist neitt næstu dagana. Á hitasviðskortinu sjáum við að það er þessi hlýi geiri hér suður af landinu. Við fengum svona smá sýnishorn af hlýindunum sem að lægðin flutti með sér, en við fáum síðan aftur kulda handan skilana sem ganga hér inn á laugardaginn. Við sáum að það hlánaði víða við suður og vestur ströndina í dag, en var áfram frost á norðan og austanverðu landinu, enda hægur vindur þar og yfirleitt bjart, og þá er útgeislunin talsverð. En það er svona fremur hæg austlæg átt víðast hvar á landinu í fyrramálið, áframhaldandi frost á norðan og austanverðu landinu, en hlánar eins og ég segi hér við suður ströndina og má alveg búast við smá vætu hér og þar við ströndina. Síðdegis á morgun eða klukkan 18 og þá er nú svona smá strekkingur af austri við suðurströndina, lítilsháttar éljaloft kannski inn til landsins á austanverðu landinu og hitastigið svona rétt yfir frostmarki við suður og vestur ströndina, en frost annars staðar á landinu. Á laugardaginn eða laugardagsmorgun þá ganga skilin frá lægðinni sem er næst í röðinni upp að landinu. Það er svona allhvöss eða hvöss suðaustanátt. Það þykknar smám saman upp þegar líður á morguninn og fer að rigna og síðan slitta á snjóa á sunnan og vestanverðu landinu. Skilin ganga til austurs og í kjölfarið kemur suðvestanátt með éljagangi og það kólnar þá aftur, en það má alveg búast við því að það sjáist áfram til sólar eða verða minnstu kosti bjartviðri á norðan og austanverðu landinu. Þannig að hitastigið yfir hádaginn nær kannski 2-3 gráðum, en síðan frystir aftur og verður orðið kalt á sunnudag. Við sjáum það hér, þá er suðvestanáttin ríkjandi 10-15 metrar á sekundu við vestur ströndina, en hægari inn til landsins. Það er bjartviðri og hægviðri á norðaustanverðu landinu og þá nær útgeislunin og frostið sér á strik. Á mánudag er útlit fyrir aðra lægð með talsverðri rigningu eða slyddu við suður ströndina og alveg hér kannski norður með Austfjörðum. Þá má líka búast við því að það verði svolítið hvöss sunnanátt samfara þessu veðri, en það er ekki alveg ljóst nákvæmlega með tímasetningar, svo það er betra að fylgjast vel með, eins og er nú svona venjan bara í janúar. Í Skandinavíu þá, eins og sagði áðan, þá er blautt að litast á Bretlandseyjum. Það er hæðasvæði núna yfir svona mið-Evrópu, en þegar við förum til Suður-Evrópu og þar í kring og austur, þá er nú svona heldur meira að gerast, einhver þrumuveður og annað slíkt sem að þarf að hafa varan ávegna. Það er hægt að rigna svona í bili allavega á Suður-Spáni, en það rignir ennþá aðeins í Portúgal. Það er ekki nema 6 stiga hiti í Madrid á morgun, en það ætti nú að fara að hlýna þar. Svo förum við aðeins vestur haf og sjáum að það er fínasta veður til dæmis í Oklahomaborg, 13 gráðu hiti, og eftir því sem að vestar dregur þá er nú meira fjör í veðrinu. Það er hvassviðri og víða rigning og búið að vara við allskyns afleiðingum af stormum með vesturströndinni næstu 2 daga. En það er svona fremur vetrarlegt að litast hjá okkur á morgun, hiti rétt yfir frostmarki við suður og vestur ströndina, en frost á norðan og austanverðu landinu og lítilsháttar éljagangur inn til landsins síðdegis á morgun. Verið sæl. Í þriðju